Kei roto tonu i te ao mātauranga mō tēnei wā nei, i hui a Ngāti Whakaue ki ngā kaiwhakarite rautaki o te Tāhuhu o te Mātauranga i Rotorua i te rā nei. Hei tā te iwi whakahirahira nei, i ētahi wā, kāre ngā kaiwhakarite rautaki i te tino mōhio he aha ko ia pū te mea pai mō ngā tamariki mokopuna o te iwi. Whakanui, whakapai, whakakaha te tamaiti. Ka tika ma te poipoihia o te tamaiti Māori i roto anō i tōna ao Māori, te ara e tipu ai taua tamaiti i roto o te ao mātauranga. Kia āta mōhio rātou, āe, koinei ō mātou hiahia mō ā mātou tamariki, ō mātou mokopuna e haere ana ki te kura. Ā, kia puta mai rātou i roto i ngā mātauranga e hiahia ana mātou kia tae atu rātou. We have to make the shift and is the shift has to come from the system. We have to stop blaming our kids. I roto i tēnei ao hurihuri me ōna rerekētanga, he maha e puta ana ki te ao tūroa me te kore pūkenga. Ko tētahi o ngā mea ki a mātou, ko te reo matatini me te reo pāngarau, te pāngarau hoki, you know, he rerekē te reo o te pāngarau ki, ki te reo o, o ngā pakiwaitara, ngā kōrero tawhito, ngā waiata tawhito, ngā mea katoa. He, me Māori te tū. Inā ka Māori te whakaaro, ka Māori te putanga o ngā mea katoa, ā, ā, he māmā ake mā te tamaiti. Āe, me piki atu, me piki ake ngā ākonga o te reo Māori, ngā mahinga Māori ki roto i ngā kura katoa. Ko te hāngai anō i roto o te hui i te rā nei, arā, kia hangā a Te Arawa i tētahi mahere rautaki e taea ai e ōna whakatupuranga a ngā rā kei te tū mai, arā, kia taea ko ngā taumata tiketike katoa o te mātauranga. He kaupapa ka wānangahia ki ngā hāora o te pō nei. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.